Hello, ripengrang. Sakantian namtokengama? Anga chanchia, na·simang sakantian namtokenga. Anga an·tangba namenga. Mingsa ong·joka da·alde, anga angni a·palko, ia makbil biani agana ia a·brini a·singsepo donga. Iano mi ge·enga. Nemen anga an·tangba ge·pajaoba, ge·giparang baksa dongpae, mi bitchil on·pana ine re·bapaenga da·alde. Ia chingni a·bri a·singsepo ge·gami cha·gipani gimin anga bang·gija na·simangna mesokatgen. Man·a dipete na·simang video-ko bon·e niangna jotton ka·pabo. Mitamde matchotkuja. Da·osa su·brektokenga, ia line-de dongkuenga. Aro indakeming ia angni a·palba dongkuenga, da·osa su·brektokenga, a·bel dongo, a·belko su·brektokenga. Bilsiantian ia doba bri doba bongakode su·brektelna nangaia, baktelna nangaia. Kangkari ong·a jokona a·bel chu·an. A·taru. Jangkali golpochimbo. Gong·a iarangde. Ambintangba bisongko kataibo gong·chongmota. Bingwangbang bisongkode aratani aganabe bisongde jikna, dena, an·tangna, cha·na, ringna. Bisongni bimchipa gitade bimchipgipa dongjoainode. Tatinggrik ong·gen. A·bel tu·a dongani gimin angara late ong·kam ka·maia. Ge·a gamaoba, baka chu·aoba, alamala man·e cha·pajaoba, jasarangnade alamala cha·na cholirika. Dakesa gamde gamataengjok ong·jode gamjoachim. Iarang a·pal bang·a. Anga indake dongpaja. Diba mamung ong·ja. Angna on·akode angara man·kuengani gimin. Iaba mingsangni kusi ong·ani. Man·tokjok iarangde. Mi bitchil gitchakgipa. Agre ro·dugajokkon mi bitchilan. Ia ha nina gri nan aba tokkuja. Noksa songsarara hana gimikan. Gong·a iarangde a·mang su·brekna ambintangba bisongko a·bel su·brekna okamat. Gisik nango. Ia angni madam. Dede da·oha ge·na skionga angming. Changpakuja ian angni da·o ja·man ja·o langna on·rikgipa ian. Da·oha a·paltangkon ge·e niponga bidi. Oi, iao, adam chone mande chakmanjonga ina. Bang·kaljok dongba donggipa alam alam. Gisikko nange dakchakgrime on·tokenga. Damsakode matchotjok. Ie, matchotbajok. Da·o aicha damsa donga. Aia, a·pal bang·e angaba ong·ang dong·ang dongjak. Madam, rarako jatchio doniangba dil dil uni angjoknai. Ki·sangchaba line ka·e bakba donga. Oro ki·sangchaba bang·mancha da·alde angade. Team gimik gimikan ta. Ia team gimikko rimgom rimgom ia angaba gi·dilna nango bakdilna nango chaman ta ia. Angko nike nike ka·na man·a nampamo. Mikkangko nikong. Ama bai. Iakon ge·gen ia gimikko ge·gen cha na sokaien. Mi bitchilde pike donongjok. Ian mi bitchil cha·ariniba chingode agana, na·songchiba agangen, mitam agana, ua gipin jatrang agana, bidan. Aro badiaba area-o agana, a·kawerangode jala. Chingode cha·ari ine agana mi bitchil. Ge·na jekon chinga a·gao goa. Idi. An·tangtangni changa sapa gita moi. Skang chasongde wa·ako taria, indiba da·ode wa·ako taria nangjajok. Rel doktarangba moi ong·na man·aijok iakora. Iano mande rim·enbani. Ai, uano mande saksa salna man·a. Cheng·bea matchuba nangjajok. Indakerang chingode taria. Moikoba ia niatebo. Aia, madamrangan. Ai, uarang angni madamde. Da·oha naba tokonga, da·o sokba tokonga. Ajei na·ade, ama bai. Ajei, ye, mikkang itinira, ye, ye. Ajei, silchokai, ye. Chamang gitchakko ringna chan ita tongchama team gimik gita. Yo, line ka·kama mande ni team gimikha. Ramakon watjajok. Angnade chibolko i·na nangon ia. Rama gimikkon booking rijapajok rama gimikkon ia. Agangen. Chade dolde bang·de bang·man charo niata bichu ba donga. Nan sa·dilagipade, ian bipa. Dugajok. A·pala bang·ja. Da·on man·a nokbani ani neng·taksapjajok aba ia, nita ia. Chane tinta mande pai sak donga. Na·song chane tinmra. Ia. Jai. Ama bai. A·pala bang·ja mande atan kamjoksa da·alde seng·gnang ai nokba. Seng·gnang man·oba aui miksue alamala namnika tangtangko tika tangtangko grongna i·bildangnaba donga namaeba. Jui miko ge·anide ian last ong·a ong·a chingjolode. Ia area-ode ua gimikan niatebo. Ia gimikan ge·manjok ia chiba. Ai ua damsa dongkuenga ua chi gonggisakode matchotbajok. Erangba manjaoba samde dongjajok. Romrom tete salong salrang salrakang dongjokba. A·pal bang·jaoba cha·rioni nom·bokangenjok mi bitchil. Ge·giparangna gue neng·angenjok aia. Maika ganja. Indimangba mande dongja. Bitchilko dong·telnade nanggen. A·paltang. Mai dakgen. Ia Asolde a·pal tangjokona. Maiko neng·de neng·engjokna kadeni. Attamode sian sia dakaignok tusinade. Amchak chong·motajoka neng·akon. Ao, bilongangnok. Ia a·palde mona sude sualengjok. Je noksikon ia noksikona. Ai, a·pal dongoba gitchide gitchiane. Alamala. Attamona pringona posa sakongsa cha·manarokni dake dakengaming. Neng·an ga·suangjok. Ram ram ma a·bel tu·a. Ekta ia a·bel tu·ako no nikkujonggen. Ia. Anga uiama jokjama. Asolde a·pal tangjokona. Maiko neng·de neng·engjokna kadeni. Attamode sian sia dakaignok tusinade. Amchak chong·motajoka neng·akon. Ao, bilongangnok. Ia a·palde mona sude sualengjok. Je noksikon ia noksikona. Ai, a·pal dongoba gitchide gitchiane. Alamala. Attamona pringona posa sakongsa cha·manarokni dake dakengaming. Neng·an ga·suangjok. Ram ram ma a·bel tu·a. Ekta ia a·bel tu·ako no nikkujonggen. Ia. Anga uiama jokjama. Niboda. A·bel tu·ako ram ram ma anga ong·jok. Aia, ia bajri pajo hadal dalami bitchilba. Maiko agangen, aia. Aro jokjama. Bi·rak jangjok, silak jangjok ro. Aia, bi·rak jangjok, silak jangjok. Neng·kama ong·jok. Ama bai. Neng·ante ong·jongjok. Chiri bibia. Mi bitchilba nete ia. Aia, maiko. Hai. Hai. Hai, ong·dong ne. Ia gimik nirikana ong·kua ia. Dake ge·na gisnanggiparangba donga. Dal·ama na·toka. Jegitaba iba rama donga nangama. Gisik nangbatsranggipa iarangan ong·aignok. Mandeko niataibo. Romromgrikangjok. Romromgrikangaiha. Iamangni gisik nangako danga maichi jekugen. Na·simang an·tangba niataibo. Hai, hai, donbojok, donbojok, hai, alamala ge·pati donbaibojok. Ia cha·arirangkode dibaibojok, ia damsan alio donna man·gen. Ia cha·arikode aliona gona pataibojok. Dike aliona guatbo. Dike aliona guatbo. Iba ki·sangon motas donga. Oi. Ki·sangona ia aliona guatebda. Ali apala, ali apalaona. Mamung ja, asilbaigen ia a·bel ong·oba. Bon·kamao gisik nangchotbatsranggipa iarangan angni a·palo. Jak salgrik taitai ia angbo. Kasri yang chimbuda. Au, chijong ki·seng malanga malanga dakarongjok. Ia cha·ariko alio donat. Ia cha·ariko alio donat. Dike alio donate oe. Sakgniko gale kata. Gisik nangbatsranggipa bon·chotao gisik nangbate matchotsrange ge·gipade iamang sakgnian ong·aia. Nemen mitelbejok. Katangtokaia gimikan niangtokja iamang sakgnikode. De dakerang gale donangtokaia. Mitela, na·simang ge·gipa sakantikoba, na·simangni salrangna tom·toma aro patiani ong·china ia salo. Ripengrang, da·alsal ia angni chonbegipa a·palko sak 40 mangni gita ge·giparang ge·aha. Sak 40 mang ge·giparang ge·aha ine aganano sak 40 gimikde ge·ade ong·ja. Dingtang dingtang kamrang donga, saoba mi bitchol sualpa·aha, saoba a·bel a·taruko subrekpa on·aha, saobarang ge·aha, saobarang mi bijak nastarang song·e ra·baaha, saobarang chi ko·aha, uandake dingtang dingtang kamrang baksa chandime, da·alo ia angni a·palko sak 40 mangni gita ge·aha, da·o matchotjok. Da·o bang·gija dongenga, uano dobasarangni gita dongengkua. Iako ge·a matchotede dontongatgnok uamangko, neng·takatgnok aro ge·taianina dongjaha. Neman da·alni kamde iano matchotaiaha. Na·simang nisogipa sakantikoba mitelbea.